stúrthóir agus scríbhneoir é dearadh machanamra, a bhór athra, cuirp agus anam, ordhola ón lucht feichana agus lucht cruisce ar aon. Tá tá corpus annam bunaithe ar scéalta ar bhealach déit ar hárla is suchí na héan na hátar zemnéana nuas is reaction atá na idir gon gus na meáin agus an smachta taigh na meáin oring ar an suchí dar lum an chuig an ghlachtar leis an méid atá le rás na meáin áil is gur fírne a bháin atá nó gur fírne ar fad atá. So sa brenn ar chrú scéalta na idir agus ar chrú chásna a hárla a scéalta a brisiús na meáin na beidir zemnéana nuas agus an chuig dar lum gur bhain na meáin agus mí úsáid as na scéalta sin agus as na daoine a dulling na scéalta sin ar wathe le scéalta a bhrise do féin. So sin brandúir na línta etiche idir an chuig bhfuil iriseoireacht a forbairt inis de bhór an brú acnamach de nón brú atá orthu sláat a líana ó tharla go bhfuil caineal nuíochta ceúireach le fichead in isean agus bhfuil an spás sin a fad le líana le stuff go bhfuil brú an so is iriseoir curiúlacht a teilifíse an príomh charactar gurpas anam caitheam na cíorna agus na ríad sin an dilemma tá ag a gánaí nó sin an dilemma a bhí mé gur thart go lucht féachana gánaí ná an ar bhaithe leis éon atá sé nó an ar bhaithe leis an mhíon atá sé. An chéad srá tá cheire uach le gan thug sé dhá bhliain ar an bliain go le dhá bhliain na scripta ní scríbh orbert an ó leathan nach gláin agus thug sé bliain an sin an táirgead á é léidú ar an táirgead léithe áil agus an sin thug sé bliain é léidú go fisiciúil agus a chur le chéile an so cheir a bliain ar fad agus cheir uach le agus bhí sé thart. Mae ffyrbwyt yn darys rhaid i lawer gwyl astori arnw y fais y darys rhaid taws am ceid hein am heisfa gwbl lo fecim sawlim unig gydir ach ceid hein agos nira o'n lancas sy'n orym ar falach les rhaid hi fi si dwsym a hawlicht ach les rhaid do ta si'n diffrwyd mi anna taws am gydir ach ceid hein agos ar falach tigym Wyt ad ringin na hash dori intach lehe dim ri adoa Kennedy dim rs a fwyta anna o'i ibris a free force. Ringin si da gwyd hengus na part di sia hwn yn i lahar da bort horoch yn cari nog. Tag yn hash dori ar le rhyd yn sysra agus fecyn tu potential ele sy character dyfor yn neud hwg at hash dori chig yn rôl. Slat tuis a legmans roing ag an tuis da corpus anam na chulle eistor bil bha chair scoil an gmach gaiga lífa acu an nach mach dine ar bihan nach rá gaiga lífa acu. Bhí seacht o sé prí fórt laurha sa sra so bhí gavíorig tachtar meitin eistor in iwan eistor i cumasach a del nan fórt ach eistor i cumasach a rá gaiga lífa acu. So cínta is constaig freise ag a gáhid mar stúrhors mar leidahor a hóru. Ach eis an ráta, it's Chíla sé gra an próséis clíirithe níos fuide ain, a chamins beidir chéir a bhí a clíirú, agus ringa gachtan a bó éistocht, gan éin éiscocht. Níos leith hén sin tu tíha, níos fér a dálanya. Ac a leo dien teg tam na gwaith baralat fwy rét. Sén zacrot vresse inga éige na maratán na Maryland na níl an eredach a bán ar nóí. Ach, agus rud eile na ní aibríon an próisis céna ó híh stúrthairí clíirithe ó híh casting directors mar níl aine ag na stúrthairí clíirithe seo ar na heistóirí u gaiga acu agus sin rudíonan siad ina áit na chuann siad daoine chugat agus iad ráileat go gaiga lífa acu ach níl agus ní sé sin ach an chur am amú mar tá tú tuairt é siad go ghine agus is tá sé siidir an chéad nimad nach chuid dom gaiga acu. Dóibh siúd bhfuil nach chuil gaiga acu ach go n-éiríonn low job maithe dhéine tá mullam go móiríon. Ní te idéal a churibe agus go háirid tá éiscachta dheáin agus is féile a dhéanaine istaríis dar lum ach tá maithe gobar ar thra fad téarmach nó leanúnach agus gan an teangad ceapan gur mís cuóra sin. Ceapan gur tú caile an túfás féidreachtaí ó ibh nuances ó híh tuiscint ó híh crinis mar na ríis sin stúrthairt a freagrach as chuilitheirt idir an nearan le ó híh an méid a tharlaín sé a camera agus sin an freagrachtart mar stúr na chinnt gúte ceart. Tá an dara srá níos dorach a fós de tá rá is déile le cuairsaí
leis an dán le camléireacht an chóiris slí in éan. Chúil mé hena daoine rá bhfuil nach bheith a ríomhscéal lonú a limnach mar leis an cuasaí dronggaoachta ó gangland an limnach agus é bheith ina inge mé nach bhfuil sé an chréite. Ach tá rud a bit in chréite má thucrann tú hangóil. Le creidean mar féch na thuú go dtí go tugann tú leisce le an chót ganimi creidean. So is tá mi ceapa tá i gimocht ón ar siar a hain ón cinál ón na Lancashí sin go nach féiling ach leirt fi chuirsaí gaeltachta. Ní fi ngainge é darlam. Is fi chrámichta, ní lánach scéalta.